ဝန်ထမ်းတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အထွေထွေကုန်ကြစရိတ်တွေစိုင်းခန်းကားသားတွေကြောင့်ဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေမကမိဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေကိုကြုံရရတဲ့စားသောက်ဆိုင်လုပ်ငန်းရှင်တွေထဲမှာတချို့ကတော့ဒီအခြေအနေတွေကြောင့်လုပ်ငန်းရှင်းနာလာရတာတွေဖြစ်လာနေပါတယ်။ဒီအနေအထားကိုအထောက်အပံ့ဖြစ်စေဖို့နိုင်ငံတော်အစိုးရကကိုဗစ်ကူးစက်ရေးအစီအစဉ်နဲ့အတုံးနှုံးတတ်တတ်တတ်တာနဲ့ချင်းငွေတွေချပေးန
ကျွန်တော်ကိုမြင်းမြန်ကြီးဖို့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံစားသောက်ဆိုင်လုပ်ငန်းရှင်များအတင်ပဟိုရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်တဲ့ဦးနေလင်းကိုဆက်သွယ်ထားပါလိမ့်ရှင်။မြင်လာပါဆရာ။ဟုတ်ကဲ့မြင်လာပါဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ဆရာ။ဒီကျွန်တော်ချင်းတွင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြားမိထားတာတစ်ခုရှိရဲ့ဆရာ။အဲ့ဒါကတော့ဒီပြည်ရန်စားသောက်ဆိုင်လုပ်ငန်းရှင်များအနေနဲ့အစိုးရဇာနေပြီးတော့ချင်းတွ
ก็คือว่าเสียสรุปเสียบอกเลยดีซวยนวยหมู่ในลงนี้เนี่ยปะเนาะพี่ตัวเองทับไปแล้วจูซาหมู่ในลงนี้เนี่ยปะเอ้อล่ะเสียบรอเราขึ้นไหนมาเลยบรอเราจะเกลือจุ้ยโอ้จะเกลือซวยนวยพี่เราปะเนาะพี่เองจะเกลือบรอเราเอากองเทปพอไหนมาเลยไม่รู้เสียรู้ขึ้นมาท่าจะบาลเลยใช่ไหมโอเคโอ้ซวยนวยท่าเรียนเราจะทำประมาณตัวเรียนได้ไม่ยากหรอกสรุปเราจะเรียนเนี่ยเลยได้ที่ชาบอกเนาะที่
bạn bố bên này nè, tham sự vụ lúc giờ đang đi chơi ở đây xí à, sau đó xí rồi sao tao sang lâu ngày đi mà có, bà má nãy nãy đi, tao má nãy nãy xóa đi, sao tao sang lâu ngày chỉ chuẩn nãy nãy rồi chơi đấy, ấy lâu ngày chỉ chuẩn nãy nãy cả có, thì chính quyền này bắt đầu bị lo, lo trên này nhiều sự lệ xí à, sao nông gì lâu chết đấy, nãy tham sự để lo, xí rồi chăm mình thà OK, cũng là bọn nó mấy giờ sai nha lấy, mấy giờ xí rồi, giờ sai nãy ngày mà lấy rồi. Tụi mình mang thao lao đồ mía ủ, nó tụi download đồ mía ủ mà để cho tính cho thằng tiền này, tại mẹ tụi bây giờ rồi, cho sài này tính ngay lao tiền nhà, mà để cho tính đâu nhà tiền này sài ngà, tính đi ăn ngà sẽ tính nhà lao tiền nhà nhà, rồi, tụi mình mang thao lao đồ mía ủ, nó tụi lấy đặt tiền sau tụi, quần áo gì thì cha đồ gì thì tụi quẹt bây giờ đặt đóng giá là phải bao đấy, tại mẹ lấy bluep gì, là lâu mà mía này này sài nó, thì tính cho thằng đóng chi chi tiền này rồi, tính ngay lao nhà này, bảo bây giờ tụi đã sang này mua. 100% of chain, almost 50% of yard, blue, whatever your masuru, suamo, not no zero net sign on damasova, or may I lui lam yashi, the chosen damayalu, signed on ma, choleame, signing machine, so, throne sign on masuva, or the anabetro lep up your donime, he won as eighty dami or lonime, nyanari dami or donimes, or not, I view damasuru, suame, damet, again, Nanganosua, Tochi, Jawinale, he won any, Lulamapsimasu, he won any, or can they now, because he won as ego, diga. ထုတ်ချီရတဲ့ဘောပါအဲ့တော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီဝန်ထမ်းတွေအတွက်ကိုတို့ကျွေးမွေးနိုင်မယ်ဒီဝန်ထမ်းတွေကိုပေးထားနိုင်မယ်ဆိုရင်ဘာပဲပြောကျွန်တော်အလုပ်လက်မဲ့လူကြီးလည်းနေသွားမှာပေါ့ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာအဲ့လိုဆိုတော့လေအခုလို Okay, ဒီကလိုရတဲ့ပြောမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကုမ္ပဏီပြောမယ်ဆိုတော့ချင်းဝေလိုပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်ဘက်ကမချိပေးနိုင်တော့မှာအတူမှာဘာကြမရှိခဲ့ရင်တော့မှာကျွန်တော်ဒီပုံရိပ်ကဘာနဲ့ချိန်ဆက်ပြီးတော့နိုင်ငံတော်အစိုးရပဲကြားရတယ်ပြီးတော့ချိပေးတာမျိုးစီစဉ်ပေးတာမျိုးကျွန်တော်တို့ဒါလိုပါတယ်ဒါမှလည်းကျွန်တော်ဒီ SME တွေဒီ South South Island ဒီစံအားတခါတိုးတိုးသွားတဲ့အခြေအနေရာသူတို့စီစဉ်ရတာအဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ဒီတလားတော့ပိတ်မယ်၊နှစ်လားတော့ပိတ်မယ်ဆိုပြီးတော့ဒီရာပိတ်တာ။ဒီနှစ်လားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အခြေအနေကောင်းတာနဲ့ပြန်ဖွင့်နိုင်မယ်ဆိုရင်ဒါပဲပြောပြင်ဆင်ရတာလွဲပါတယ်။အခုကျတော့စားတော့ဆိုင်တွေကသူတို့ကဒီဝန်ထမ်းတွေကိုဒီပြန်ဖွင့်နိုင်ချိန်မှာအဆင်သင့်ဖြစ်အောင်ဆိုပြ
chúng tôi đổ vào đấy, bây giờ chúng tôi có là hà lạp, cái đó này bên sài này phân loại vị số bây giờ đặt này thua là đấy, đặt cái này chúng tôi là sài này phân loại vị số bây giờ, chúng tôi mới ra đấy, rồi chúng tôi lấy tất sài này chúng tôi khắp biển bây giờ mới ra vào, rồi tất sài này bây giờ chỉ mà cái này chúng tôi không có mà bị đi vào, và tất sài này ở chỗ gì chúng tôi mới ra chỉ mà không bảo tôi chỉ bảo mà mình cái sông biển mới ra vào rồi chỉ mà chúng tôi biển bây giờ, rồi tôi chú lên đào khuyên ngon như bây giờ, mà thì dòng sông bây giờ phân loại sài này là nhà ấy xin rồi. So đó rồi đi cả chúng nó lùi hết chắc cả rồi lùi đến thâu biển này chỉ mà được cái này nó là về tàu mình đi rồi là không phải là bị không phải là mà bị thiếu số này được cái mà bị thiếu là cho ấy chỉ mà yêu ham số này yêu ham số này cho đi giờ này chúng nó đâu bị thiếu chứ mà đảm bảo là chúng nó đi phun này sai này mà phun này sai này nên là đó chứ mà OK, xia. Nào, tôi qua cho là đi PK là rồi à. Xuân Huy quay cho phụ mà xia rồi đi Giang Công Đại quân chỉ trông này Xuân Huy quay nhà cái này lụt đi thay bọn nó. Ở đây đồng à xia rồi trông này nhà cái này lụt béo béo cái này lụt lại giảm đi. Sau đó đi Xuân Huy quay mà bọn xia quân chỉ trông của béo béo quay nhà lại chăn chăn xia rồi. Sau đó xài lồng ngắn thì cho Paris nhau lên lô nhà này mình lấy xia. Bây giờ cô nhi đi ô xá xá vô xí được lấy xia. OK. Thì quân chỉ trông này tôi là Xuân Huy quay mà rồi cho nó qua cho nó cái này lụt béo béo quay nhà cái này. Nào, bây giờ cũng nói rồi. Nhiều người lại xem cái sao đấy. อาจารย์อคงคซีเวนคงคฤดูจรเราดีไซน์ไปทายฉินนี่มาจรเราดาริปีเนี่ยแหละคือดาริโอชอบบอบิวสุดแล้วเต็มยาไปเกี่ยวอะไรก็ไปพี่ๆดาริอ่ะจรเราดีรีสปอนส์เนี่ยมาเลยสอจรเราเต็มยาไปมาจากนี่มาเว้ยดีวันนี้โจซีอันนี้ก็ซาวด์แทร็กก็ดีมีไลฟ์ในเกสอ่ะอาจารย์อคงคเกสอะไรอยู่ดีตะสายอะไรอ่ะสวนไปพี่โอดาริโอตัวบอดาดองขนาดสอจรเราตีอ่ะแหละสอบาไปพี่ๆจรเราอารมณ์เนี่ยแล้วแม้ครูโรเซ่มารอ ตะสายาที่ทรีโอชูยูรอจรเราซาเรียวยောက်ตัวไปซาตีอ่ะแหละแต่แม้ทรีโอชูยูก็เราจรเราจงเรียมาจองเปลี่ยนจาเจไม่ใช่เตียวสอจรเราดาวเราส่งเนี่ยอะไรบ่เนาะบาไปพี่ว่าจรเราดีซาดอกใส่เนี่ยแค่ๆอยู่ดาวันนี้จองได้คนเล่นจรเราซื้อนี่แลอ่ะบาไปพี่ว่าตลอดเลยอ่ะซิมีบาเลยโอเคโอเคว่าเสียแล้วทุกว่าจรเราที่ ที่เปลี่ยนความเป็นยาบีส่วนหนามอนอ๋อสิ่งกว่าก็เสียฉันเราเปลี่ยนยาบ้ามาละที่ฉันก็สโลชันเดลิเวอรี่เนี่ยตาจานีบีสุรอลีที่เดลิเวอรี่เนี่ยโหบลูมิโอพิมพ์เลยบ่เนาะอะไรเดี๋ยวเราบลูมิโอแค่มันทำอะไรเช่น
Okay. Đó hồ lên miếu rồng phiên này mà đấy. Nếu mà tiếp các bạn biết mà chúng nó đi xa về cao thái không, thì à chúng nó chúng nó công an biên phòng này chỉ mà à nó có lô miếu, yên nó lô miếu chúng nó biên lại bây giờ đi giao hàng biên nhà bộ rồi chúng nó giao lên lô miếu vào u, rồi miếu lại sang rồi miếu lại miếu lên thảo vào. Và chẳng lẽ rồi à đuổi lên biên mà thuê lên đuổi lên mà thuê mà thuê giao u, rồi chúng nó có giao hàng biên nhà bộ rồi lại chúng nó mới lôi vào u, rồi sang rồi miếu, rồi còn lại sang rồi miếu lại bây giờ vì yên menu để à chia sang à. Thì long đồ mà thâu này nọ mình như ngã xe lao của website xài rồi mình thâu vào để xài những cái chuyện ấy rồi giáo á rồi nhìn rồi bây mà cáo này nọ rồi ta từ rồi lấy cho nó về xài với mà lại cho nó có sẽ đang cao như thế này xem mà ya vậy rồi từ rồi nhìn lao cả rồi cho nó giáo á bây cáo mua rồi mình rồi cho nó 50% 70% lao yai nó mà rồi lấy xem gì mà rồi cho nó nhỏ này nó bây giờ khu chế mà delivery gì à lấy nhà ấy xin này vì rồi từ chỗ xa xa này delivery này mà xa lo yai xa xa này rồi nó anh ấy anh gì mà thuê bên delivery này về xa xa ra rồi mà lên cho nó đi sao đông đúng mà lên nhiều nhiều xíu à, cái chỗ cho nó lại đi delivery mà sao đó mình chạy chậm, mà chạy chậm sai mà bây giờ ai vào thay sao cho nó lưu lại xíu đó, cho nó nên là đi lưu lưu lại cho nó nhiều lên rồi vào, rồi delivery the mass rồi chạy mà lên cho nó cái chỗ cho nó delivery mà cứ lo xem mà, em mà cô bảo cô chép ra được lưu ya, em chép qua rồi nó, cô bảo chép được rồi mà, cô delivery này đâu nên là rồi đi cho nó đi dễ quá cả rồi, rồi lấy đã biết rồi, lúc biết rồi ya, nó, rồi đi sao đâu xem cho nó mình lại đào liu nhiều nhiều giá đấy, bây giờ nói rồi in chat thì bây giờ bỏ lại giá đấy, in mà cô chép giá đấy, lâu giá đấy, bây giờ delivery qua đây này rồi, phòng bây giờ mà delivery lâu bây giờ rồi, thì sao đâu sang gì à? Nào người ta mà đi chạy cao, nó pass giao hàng rồi nên này chỉ mà đi luôn nhiều, thì in chat thì còn lại chỉ mà rồi lấy thì thi cái đó là ok à, vậy sao đâu sang gì rồi mình nhá, rồi đào ra đấy, thì sao đâu sang này, lo xem mà in sang này là cái rồi, thì bạn phụ này chỉ mà rồi, thì sao sao đâu sang này mà lại học bây giờ update này rồi. Okay, vâng xin. Nào xong mấy con mà xin. Ở đây các rô, đi xe rô, đi xa đăng xa ni mà xoay nóm nhá đông áp hiện vô nán rì vò rô, ní xa nhìn nè khó ra xì yếp bò nó. Đó bì mẹ xa, đi đa kê lô thà, đi xa nì bìm phân quân yá bì xoay, agus cho lô xin nè cho lô mì yá vù xù rè tăm mạ chá đi xì yếp. Ở đây nè cho lô mì yá vù xù rè tăm mạ chá chá ngó xa rô bò mà, đi xin khó mù rì xì nài mạ. Okay, xì vả rè. Rà chá ngó bìo dù rô bò. Tama mahu ini, jenama mana ni ubian kau boleh kaji jenama ubian siapa, so dah ayah lo jenama si, lo lazim lo jenama si le, mana ni jenama ram eh, so khusus ni balu pilih so jenama tu cuci mana ni ayah lo jenama saya mahu tarik hari ni ayah mana ni, tapi khusus mah bunda ini pun so ni jenama pun mesti so si le ini ane pilih lo jenama dulu ayah lo so dah tengah saya. Okay, bahas ya, so jenama ini biar kita jangan ni pada biro siapa kita pilih so biar jangan sih biar kita jemai sih. Okay, cara bapa mesti jawab ya. Okay, okay, bahas ya. Aku belum yuk cing baby kiri lo siapa jenis ni ada mana? Okay, bahas.